Ia sesta Lorontolu Fulanzuilu ne familia bot husi organizasaun resistencia Sagrada Familia Partido Libertasaun Popular representante governu acompaña saudosa Adelia Suarez Martín Sarmento Cristal nemate isin husi ne residencia Villa Verdi bahlau ceremonia despedida ia sede organizasaun resistencia Sagrada Familia fatuhada no sede PLP hafoin bahlotia cementerio dos heróis da patria Metinaru. Caben husi saudosa Benedicto da Costa Xavier Conta, matibian monu ia risfatin ia loron ruanulu resin hitu, fulanzuinu ne, ho condição grave, mak hafoi nebacua ba hospital Nacional Guido Valadares, maibe medico sira la consegue salva, nune liu loron rua hakotuiz. Pai, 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 o mai monu, terna tau toba, honi fericuan nia bahasera, iis nene, anessa lima insir ne Mateo tinia ulu ne bokang na sa na klokal de ya tempo de nemoso hau tele hau telefoni ba hau nia kolega dottora naran Arman Armanda de Almeida mai akompanya hau lori ba Hospital Nasional Guido Varadade to ba ne ba sira ada baisha ya ne ba lato lorong rua nia vila iskoto. Partido Libertação Popular, la confundadora Ida, nebela senti colen, e a tempo, loron calan, rodi halau serviço, rolaran, no luta contribuir para desenvolvimento Timor-Leste. Resistência Sagrada Família, la con responsável de Aquida, responsável máximo feto, e a tempo, resistência. La usted, tamba PLP, la con fundador Ida, la con dirigente feto Ida, nebe mak lao kalan loro lakole. Mabe liu liu, Timor Leste, lakon asuai jika. Ini historia, ini biografia nebe kohin le, haturu katak. Asuai nye dene, fon nye dide kesang tomak, atu liberta ite nerai. Urbai luak, ami hakat ba mati umo. Presidente da Organização Resistência Sagrada Família, Cornelio Gama Elceti, senti tristi. Tambalacon emeida nebe, responsável máximo feto nian e rede resistência clandestina ho grupo Ozetil, no dar mobilizadora massa ba manifestação massacre Santa Cruz. E tenia organizado a Sagrada Família lá, anes a beira da cara que suli, suli, to, fatim e toto. E kusmai, a haru kasiram, usailaram, mai. Ida pasim, fita, balum at suat lim at suat lim at suat lim ada fa fa hidup ini masanya lulik ni aku kau bayar makin tinggi respect lulik siapa si lulik saya dah kau nanti lulik makanya ame yang tolu ayah tolu apa mereka tolu sant mereka tolu gloria tolu saya juga saya tolu sant tuan tolu ilan mereka zalit im saya tidak batil lah langgang ini. Saudosa Adelia Soares Martins Sarmento Cristal. Contribuição nebe saudosa fona rodi hari nação RDTL, se amor em naran e tania naran e a história luta para a libertação nacional Timor-Leste nian, nós saímos memória da geração Abambairua, atu nafatin temi itanaran, adeus saudosa Cristal. Saudosa Adelia Soares Martins Sarmento Cristal, Morisia lahane occidental dili ia loron ruanulu resinen fulan setembru tinan riunida tusia hitunulu resinida husiaman Francisco Martin Sarmento no inan Eduarda da Conceição Sarmento. Saudosa mai husi familia umalisan umaboku kai lulik ela luhu posto administrativo fatu berri municipio Manufahi anesa nuam badahat husi maunalin nainen. Ia tina rimnatu sia wal nulu resin hitu, matibian remata nini estudu ia skola primaria numero 9 Vila Verde Dili, ia tina rimnatu sia sia nulu. No continua ni estudu ia ensino presecundaria fatu meta Dili, ia tina rimnatu sia sia nulu resin tolu. No remata nini estudu ia ensino secundaria ia skola ekonomia du ensino mediu ka SMA Becora Dili. Saudosa ha envolve a rede resistência clandestina ho grupo Ozetil, comece a tina reunida tu seu alunulu resencia. E a tina reunida tu seu alunulu resenida,
Saudosa Nudar, mobilizadora, massa para manifestação Massacre Santa Cruz. Saudosa Mossola Parte e equipa Organização Juventude Sira, rodihalo preparação para visita Ro Lusitânia, nebe Macmei atu fomenazen, ba saudoso Sira Nemate ba Massacre Santa Cruz, e atina reunida atu sia Cianulo Resinida. E atina reunida atu sia Cianulo Resinida, Saudosa Cristal Mos organiza no mobiliza Juventude Sira e uma saudosa Niam Vila Verde Dili, Hori Hasoru, saudosa Zulio El Setikik, Atusimu, Crença Sagrada Família, no Rabela Liutan, Crença Sagrada Ne, ba Juventude Sira Ihdili, no Halaumos, cerimônia ritual, Husi Sagrada Família, Hori Hasa Espírito, Atembrani ba Resistência Revolucionária Union, ba Juventude Sira, Hori Hameti Unidade, Fraternidade, no Encoraja Juventude Sira, Hodi ha força fier ba determinação ukun rasikan. Ne hau husitina rinu atusia sinilu resin tolu saudosa cristal assumi responsabilidade nuda responsável máximo ba organização resistência Sagrada Família hamutu ko saudoso Andre da Costa Belo El 4 nuda mos responsável ba OPMT. Saudosa cristal mos organiza no mobiliza feto sire ia fati no bairro ioin ia dililaran. Hodi prepara hasa espírito nacionalismo no patriotismo resistência nian. Hori Brani no continua firme contra invasor no ocupante ilegal Sira. Hafuen libre husi ocupação ilegal militar indonesian. Saudosa cristal retanona reconhecimento ba dedicação luta libertação nacional. Husi estado erdetel. Nebehari husi ruin horan. No iku saudosa cristal retan condecoração ba ordem de Nicolau dos Reis Lobato. E aloron Sanulo Resen Lima fulan dezembro tinan rihun rua Sanulo Resen Rua. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, Ziemen.